Para los japoneses, la flor suprema es la del cerezo. Cuando los árboles de cerezo florecen en primavera, la gente celebra bajo su sombra con familiares, amigos o colegas. Los noticieros diarios siguen el progreso del florecimiento. Cada región tiene sitios famosos de observación, e inclusive hay tours populares para visitar árboles especialmente hermosos. Fiestas del florecimiento del cerezo han sido una tradición cada primavera por 1200 años. En otoño, la gente se congrega en los bosques para disfrutar del glorioso espectáculo de las hojas rojas y amarillas. Estas dos tradiciones simbolizan el amor de los japoneses por la naturaleza. La sensibilidad por la naturaleza se desarrolló a través de muchos siglos. Hace 1200 años, una elegante cultura cortesana comenzó a florecer en la recién construida y nueva capital de Kioto. En sus primeras etapas, Japón trató de importar la cultura más avanzada del continente asiático. Cuando esta tendencia terminó al final del siglo IX, una independiente cultura japonesa se comenzó a desarrollar, incluyendo formas autóctonas de poesía. Waka son poemas de 5 líneas y 31 sílabas que reflexionan sobre la naturaleza y las cambiantes estaciones. Son muy leídos y han influido en la actitud del japonés hacia la naturaleza. Hisakata no hikari nodokeki haru no hi ni shizu gokoro naku hana no chiruran. En el suave sol primaveral, las flores del cerezo caen sin cesar como una mente ocupada. Tsuki mireba, chiji ni mono koso kanashikere. Wagami hitotsu no aki ni wa aranedo. Mientras observo la luna, mis pensamientos son tristes, aunque el otoño no es solo mío. La poesía waka alcanzó su máxima expresión a comienzos del siglo X con la colección Kokin Wakashu. El compilador Kii no Tsurayuki define la esencia del waka como una exaltación de las emociones por las estaciones del año. Como agricultores y pescadores que son, los japoneses han sido cuidadosos observadores de la naturaleza. Sus poemas resaltan los más pequeños cambios de estación y las reacciones que evocan. Por ejemplo, hay muchas palabras para diferentes tipos de nieve. Y existe otra palabra para un tipo de nieve más lluviosa que cae cuando el frío es menos intenso. En el Kokin Wakashu, los poemas son agrupados por estación, clasificación que ha sido seguida por subsiguientes generaciones de poetas. Los poemas usualmente comparan el paso de las estaciones y la cambiante naturaleza de la vida humana. Las 31 sílabas waka son suficientemente cortas para expresar una idea, pero los haiku lo son más, solo 3 líneas de 5, 7 y 5 sílabas. El haiku evoca una estación y expresa una impresión o emoción. El haiku se hizo popular durante el periodo Edo, una larga era de paz cuando Japón estuvo aislado del resto del mundo. Matsuo Basho, el más famoso poeta de haiku, viajó por todo el país enseñando cómo componer haiku. Basho recorrió 2.400 kilómetros por todo Japón. La calurosa bienvenida que recibió en todos lados demuestra lo difundida que la moda haiku estaba por el siglo XVII. La mayoría de sus mejores poemas fueron escritos viajando. Natsukusa ya tsuwamono domo ga yume no ato.
Basho evoca a los grandes guerreros que una vez soñaron con la gloria en la pradera, donde ahora solo crece la hierba. El fugaz verano simboliza lo transitorio de la humanidad. Araumi Sado ni yokotou Amano Gawa. La isla de Sado yace en el agitado mar del Japón, y las estrellas de la Vía Láctea forman un puente hacia ella a través del mar. En solo 17 sílabas, Basho expresa la pequeñez del hombre y la inmensidad del universo. A través de los siglos, los japoneses desarrollaron esta sensibilidad, esta percepción del lugar de la humanidad en la naturaleza y en el universo. Esta misma sensibilidad hacia la naturaleza es claramente expresada en los jardines y arquitectura japoneses. El famoso jardín de piedra del templo de Ryoanji es una expresión simbólica del universo natural. La forma del jardín japonés es muy diferente a la forma geométrica de los parques occidentales o al estilo del jardín chino. En la arquitectura también, el ideal era alcanzar una belleza sencilla en armonía con la naturaleza. La pagoda plateada en el templo de Ginkakuji representa la cúspide de la arquitectura japonesa del siglo XV. Para los arquitectos japoneses, los árboles circundantes y el agua son parte integral de un edificio. Visto en su forma más brillante a la luz de la luna, el pabellón plateado parece ser una parte viva de la naturaleza. Esta misma sensibilidad hacia la naturaleza produce formas de arte únicas, tales como el ikebana, arreglo floral, y la ceremonia del té. Es parte de la vida diaria expresada en diseños y eventos que reflejan las estaciones del año. Inclusive hoy, los japoneses sienten la alegría de la llegada de cada estación y la tristeza de su partida.